Hello guys, welcome back to my channel. Sabi, aji tu moi khan family khan sabi, bosti jai ase de. Bosti jai kena na waterfall dikhai dibo, notun rasta bi, moi khan bosti jala notun rasta bi dikhai dibo. Video tu skip nakurina last tak sai dibi de. Ni bhabi bi hi ase. Ni bhabi bi hi ase. Bye bye ase. Bye bye. Bosti jai ase de pe. Pra vomit kuribo koise, etu pra rasta te bohi ase. Babu. Oi. Moi la didi la bacha. Aru etu moi laga ama ase. Moi khan eneka bosti te ase de, moi la bosti te. To rasta te rest kuri ase. Bye bye, Shabla. Hi, Shaza. Bosti jai ase de, pe. Etu ase Kohima pra ahishe koile first bosta log pabo enika je right side turn kure etu gushibo, etu gushishe koile Tukma village pabo, enika kurina moi khan bosti jala rasta log pabo de. Tukma punchibole ase, Tukma par kuri kena olop jaise koile moi khan bosti jala rasta pai jabo. Etia rasta te rest kuri ase. Kunba matha ghurai ase koise, etu para rest kuri ase. Etu ase rasta, etu Kohima para aha la ase de. Tukma olop par hoi kena ase. Enika ahibo, yate para Azam jabo. Left te gusi jabo. Aru yate jaise koile Garphima jala rasta ase de. Tu sob manu jane ase hoile bi najane manu na kunba notun Lazam te jaise koile Botsa para gusise koile tu yate ahibo de. Yate jaise koile Lazam jabo pare he. Lazam village jabo pare he. Etu Kohima para aha la rasta ase he. Cho. Direct etu gusise koile tu eku diktar hobole nai. Sida Lazam te ahi jabo. Hey. Aplo. Ki kuri ase? Moi khan etia nodi punchi ase de, Thakala nodi. Sabi, enika ase. Hoi, ekdam khushi pra. Tu ase waterfall. Etu jaga te manu sob kapra dhulai thake de. Gari khan bi dhulabo pare. To, Tuphima par kuri kena ahishe koile yate ahe de. Cho, etu. Cho, nodi te rest kuri ase, bacha khan ke bhat khilai ase. Ama bi bhat khai ase. Jaga tu bishi sundor ase de. Hoi, pabi aru tai la ama tai jon tu pani kheli ase. Sabi, waterfall tu bishi bhal ase. Apni khan bi ahi kena visit kuribi de. Enika ase de. Bishi bhal ase. Manu bi enika ahi kena sob kapra dhula ase. Izoi. Sure. Chu, chu, chu. Ekdam khushi para kheli ase. Chu, chu. Jaga bishi bhal ase, etu para khushi para kheli ase. Cho, to moi khan alop rest kurise, enika kurina move kuribole ase, ghor jaina log kuribo de, cho. Cho. So, bosti ponchi jaise. So, enika family khan ahi kena saman loi ase. Eri bhabi bi khushi para berai ase. Etu ase aplo. Moi la baba. Tai rasta te saman lobole aise. Etu moi laga bhai. So guys, bosti ponchi jaise. Moi la buni para chawal sapha kuri ase. So, ekdam bhal para sapha kuri ase. Yate dada para bhat khabole ase. Sabi to. Komti komti khabi de, bishi na khabi de. Murgi matha nisina khai, iman bishi na khai. Baba ase. Tai bhat nakhabo koise etia. Masala tel. Masala tel khabi? Na, bishi mitha ase. Ha, enika khabi apuni khan bi. Bishi khabi de. Tai gao thik nai olop. Etu para. Ajikali bemar howa para iman he kha ase. Komti komti kha ase. So, bhat tu komti ase. Hoi, bemar howa para olop he kha ase. Thik ase to, aji laga vlog tu iman tak hobo. Next video te log kuribo. Video sai na khushi paise koile like, share aru subscribe kuri dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase de. Cho, bye bye.